L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente, au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Ayez pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Oh, espère en l'Éternel. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Psaume 81. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants, car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies, ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 118, louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde dure à toujours, que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde dure à toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges, c'est lui qui m'a sauvé. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié,
mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel. C'est par elle qu'entrent les justes. Je te loue parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens, amenez-la jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu et je te louerai, mon Dieu, je t'exalterai. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. L'Éternel, ma lumière, guide mes pas à travers les ténèbres, me montrant le chemin même lorsque l'ombre de la peur se profile. Dans la tempête de la vie, je m'accroche à cette promesse sacrée, forçant mes doutes à s'évanouir sous son éclat réconfortant. Je persisterai dans ma quête de sa face, car elle représente l'espoir et l'amour inconditionnel qu'il offre à tous ses fidèles. Chaque épreuve devient un échelon vers une renouveau. Dans l'abandon de mes craintes, je découvre la plénitude de sa force. L'Éternel est mon abri, ma forteresse contre les tempêtes de la vie. Sa présence dissipe les ténèbres qui m'entourent, transformant chaque souffle de peur en une mélodie de victoire. Je contemple sa grandeur, privilégié d'accéder à son temple, où chaque murmure de son amour emplit mon cœur de paix. Même quand les épreuves se présentent comme des géants, je reste ancré, sachant que sa promesse de protection m'accompagne. Je l'invoquerai avec ferveur, conscient de sa fidélité inébranlable, persuadé qu'il m'entendra et me répondra toujours dans mes moments les plus sombres. Quand l'adversité se dresse devant moi, je me rappelle que l'Éternel est à mes côtés, roche solide sur laquelle je peux m'appuyer. La cruauté peut tenter d'ébranler ma foi, mais je trouverai refuge dans ses bras ouverts, où l'amour et la miséricorde règnent sans condition. Je l'élèverai dans mes chants, gratifiant son nom pour toutes les bénédictions qu'il a déversées sur ma vie. Puis je réaliserai que mes ennemis sont éphémères, que leur force ne peut rivaliser avec le pouvoir de mon Seigneur. Chaque souffle que je prends est un testament de sa bonté transcendantale. Je suis ici non par mes prouesses, mais par sa grâce infinie. J'adorerai dans son sanctuaire, mon cœur enivré par la profondeur de sa présence qui me fait vibrer. Alors que je me tiens dans ce sanctuaire sacré, entouré par les murmures de louanges, mon cœur s'élève dans un chant de gratitude. Je remercie l'Éternel non seulement pour les grandes victoires, mais aussi pour les petites bénédictions qui souvent passent inaperçues. Il est mon soutien, même lorsque les ombres menacent de m'engloutir, et chaque promesse qu'il a faite résonne dans mon âme comme une mélodie douce et rassurante. Je pense à ceux qui m'ont blessé, à ceux qui ont tenté de faire chavirer mon esprit, mais en eux, je ne vois que des occasions de grandir. Si les armes se dressent contre moi, j'y fais face avec une foi inébranlable, car je sais que le combat n'est pas pour moi. Dans chaque joute entre lumière et ténèbres, je choisis de briller, de faire résonner le nom de l'Éternel dans chaque recoin de ma vie, et ainsi celui-ci répond à mon cri de cœur. Je m'imagine alors dans ce précieux sanctuaire, enveloppé par la chaleur des prières des fidèles. Chaque voix autour de moi s'élève, tissant un réseau d'espoir qui émane, comme un parfum de louange vers le ciel, une offrande pure à l'Éternel. Les échos de chants glorieux se mêlent aux doux souvenirs de moments passés dans sa présence, où chaque larme a été transformée en une œuvre d'art divine. Les murs résonnent de promesses éternelles, et je ressens cette force qui me pousse à avancer, à croire que rien n'est impossible pour celui qui se confie en lui. Dans ce lieu de sérénité, mes pensées s'élèvent, m'invitant à réfléchir sur les merveilles que l'Éternel a accomplies. Chaque pas fait dans l'obéissance renforce ma conviction qu'il veille sur moi avec un amour infini. Je révèle mes craintes, mes doutes et tout ce qui me pèse, sachant qu'il est prêt à porter mes fardeaux. Les promesses qu'il me fait ne sont pas juste des mots,
elles façonnent mon être et éclairent ma route, comme des étoiles qui brillent dans la nuit obscure. Dans cette communion sacrée, je sens une fusion d'espérance et de foi, me remplissant d'une énergie renouvelée. Rien ne peut contrecarrer l'amour divin que je ressens. La présence de l'Éternel me comble et me transforme, et je ressens un profond désir de partager cette lumière avec le monde. Je me rappelle que même lorsque je me sens faible, sa force me soutient et m'élève. L'Éternel, dans sa sagesse infinie, me guide avec tendresse, chaque moment passé en sa présence me révélant des vérités sacrées. Je ressens un impérieux besoin de m'enraciner dans cette vérité, car dans l'adversité, il est mon bouclier, ma lumière à jamais. À chaque adversité, je découvre un approfondissement de ma foi, et de chaque épreuve surgit une lumière nouvelle qui éclaire mon chemin. Je suis convaincu que les promesses qu'il a faites ne sont pas simplement des mots, mais des manifestations de sa volonté bienveillante, destinée à me conduire vers ma propre plénitude. Alors que je prie, je me rappelle que même mes ennemis, qui se dressent contre moi comme des vents violents, ne sont rien face à la puissance incroyable de mon Dieu. Je proclame haut et fort ses louanges, conscient qu'il défend mes intérêts et que la miséricorde qu'il me témoigne est éternelle. En ses bras, je trouve la force de surmonter chaque défi, tandis que son amour m'entoure telle une armure indestructible, me permettant de rester ferme et inébranlable. Je cherche avec ardeur des réponses dans ce sanctuaire sacré, là où la foi et la réalité se rencontrent. L'Éternel, mon refuge, est non seulement ma lumière, mais également la raison pour laquelle je continue d'avancer malgré les obstacles. Cette quête incessante de sa présence renforce mon esprit, me rappelant que chaque difficulté est une occasion de me rapprocher de lui. Dans la profondeur de mes supplications, je trouve une paix inébranlable, une sérénité qui éloigne les ombres de la désespérance. Les mots de l'Éternel résonnent dans mon cœur, comme une douce mélodie guidant mes pas sur le chemin de la vérité. Je reçois chaque promesse avec gratitude, sachant quelles sont les garanties de son amour constant, m'assurant qu'aucun mal n'atteindra celui qui se confie en lui. Les bras ouverts de l'Éternel sont là pour me protéger de toutes les tempêtes. Et fort de cette conviction, je fais face à l'avenir, le cœur plein d'espoir et d'assurance inébranlable. Aussi longtemps que je me souviendrai de sa bonté, je marcherai avec assurance, persuadé que l'Éternel est à mes côtés, illuminant mon chemin même dans les ténèbres. Chaque épreuve devient une occasion de célébrer sa présence, une danse de foi qui se transforme en un chant immortel. Mon cœur s'ouvre à la grâce qui abonde, chaque battement résonnant avec les vérités éternelles qu'il m'a révélées. J'imagine alors un monde où les âmes blessées trouvent refuge dans son amour, et je sens le besoin irrépressible de partager cette lumière avec tous ceux qui m'entourent. Avec confiance, je proclame que l'Éternel est ma force, et lorsque je l'invoque, sa réponse est une assurance inébranlable qui me guide à travers les vallées obscures. Dans ce sanctuaire de paix, je reçois l'assurance que l'Éternel ne me laissera jamais tomber. Chaque prière reste suspendue dans l'air, comme une offrande qui touche le ciel, attirant sa bienveillance vers moi. Je sais que dans les moments d'incertitude, sa main se tend pour me relever, et son amour éclaire mes jours. Avec toute la force de ma conviction, je m'engage à proclamer sa bonté, transformant mes épreuves en témoignages de foi et d'espérance. Dans l'écrin de sa lumière, je trouve non seulement du réconfort, mais aussi une mission. Être un phare pour les autres, reflétant la grâce qui m'a été accordée. Alors, j'avance en toute confiance, proclamant la grandeur de l'Éternel, conscient que sa miséricorde durera à jamais pour ceux qui croient en lui. Au nom de Jésus-Christ. Amen.